Konversa kualidade. Olá, Pudi, di'ak ka lae? Olá, Biin Evan, ha'u di'ak, obrigada. Kleur la haree. Loos kedas. Durante ne'e halo saida iha moris? Preokupadu loos ho atividade balu, igreja nian, servisu nian. Oke. Ne'ebé halo ita la haree malu, la hasoru malu kleur. Sin, maibé agradese tanba, maibé agradese tanba bele hasoru malu iha ne'e. Sin. Ya, ikus liu, ita sei hamutuk hala'o misaun ne'e iha JNJ Letefoho. Jornada Nasionál Juventude Letefoho. Sin, sin. Sei hanoin hela ne'e? Sei hanoin hela. Oke. Ya, preokupasaun sira moris ne'e mak hanesan ne'e. Dala ruma halo ita dikidak tenke la'o, ba buka moris. Mais ou menus, agora daudaun ne'e, halo saida, servisu iha ne'ebé, oinsá estudu, hotu ona ka seidauk, oinsá? Agora daudaun ne'e, ha'u nafatin ativu igreja, oke, igreja parókia Motael. Sempre. Tanba ohin ita sei partilla duni, tanba sá sei ativu igreja to'o agora, oke. Ai, agradese tebes. I mós agora daudaun ne'e ha'u servisu, yes, iha Ministériu. Servisu ne'e? Oke. Iha Ministériu do Petróleo e Recursos Minerais, hanesan, oke, protokolu iha área komunikasaun, diresaun, oke, komunikasaun. Ah, oke. Obrigada. Sin. Graças a Deus, eh? Sin, graças a Deus. Foin-sa'e katólika sira, ita hasoru malu fali ho ita-nia biin Alexandrina, ne'e naran sarani ne'e. Naran sarani. Naran ida terkenal baibain ema hatene ne'e mak Apudi. Apudi. Maibé, ka iha naran seluk tan? Iha naran seluk tan, bolu fali ha'u Abudi. Oh, oke. Maibé la'ós Pudin. Maibé la'ós Pudin, eh. Maibé ha'u la toman hodi be Abudi ho be Pudin ha'u la gosta. Ah, oke. Apudi de'it, apenas Apudi de'it ona. Ah, di'ak. Maibé ha'u hanoin foin-sa'e sira iha be, saida, parókia, liuliu kontestu parókia Motael ne'e hatene liu. Loos? Di'ak, ita ohin loron ne'e atu partilla uitoan Apudi nia esperiénsia. Esperiénsia de ohin dia ne'e. Ativu iha igreja. Oke. Ne'ebé saida, espera katak liuhusi Apudi nia esperiénsia ne'e bele inspira foin-sa'e barak atu serví ba igreja ne'e, la haree ba razaun, la haree ba tempu, maibé oinsá mak kontinua fó tempu atu serví igreja. Entaun, mais ou menus, foin mak hahú ativu iha tempu sira ikus-ikus ne'e, ita bele dehan tempu modernu ne'e ka, ou antes ne'e, husi ki'ik kedas, bainhira sarani, sarani hotu ke tama kulit sona kare. Ne'ebé oinsá? Oinsá bele istória hahú ativu igreja ne'e, oinsá? Iya. Ha'u atu partilla uitoan, eh? Oke. Agradese tebes ba pergunta ida-ne'e, ha'u konta uluk husi bainhira ha'u sei ki'ikoan. Oke. Ha'u iha kintu anu, ensinu primáriu. Ha'u ativu iha grupu ki'ikoan ida, oke, naran Cruzada Eucarística. Oke, ya. Ne'e kleur, grupu ne'e kleur, ya. Tanba ha'u kintu anu, SD ha'u ativu ona. Oke. Ne'e ha'u koñese grupu. Ne'e tinan hira mak ne'e? Kintu ha'u 6, 7? 10 anos. 10 anos, oke. 10 anos ha'u komesa koñese tanba ha'u haree ida ne'ebé mak inspira tebes ha'u. Sei ativu ne'e maka ha'u-nia biin. Ah, oke. Ha'u-nia biin. Entaun biin mak sai hanesan influénsia. Oke. Ha'u-nia biin bolu ha'u-nia prima balu, sira hanesan, "Ih, mai ita tuir tiha be Cruzada, grupu Cruzada iha igreja Motael." Ha'u dehan, "Cruzada atu halo saida?" Sira hanesan ne'e. "Oh, Cruzada para atu bá ajuda misa." "Ai, Cruzada ne'e ajuda misa ka?" Ah, oke. Ne'e mak sira, "Sin, Cruzada ajuda misa. Entaun bá imi simu saida?" Bá ne'e, orsida ne'e ita promesa. Ita promesa. Ita simu túnika, ita simu faixa, ita promesa. Oke. Ne'e la kleur ita ajuda misa. Oh, ne'e ka? Entaun la kleur, ha'u mós komesa tuir ha'u-nia biin sira. Misa la kleur, depois sira bá mós, antes de promesa, tenke prova tiha lai. Hanesan mós be primeira komuñaun. Ita atu halo primeira komuñaun, tenke prova tiha lai. Oke. Ha'u-nia biin sira prova tiha, ha'u haree de'it. La kleur ha'u mós hakarak tama. Ha'u mós hakarak tama, depois ami tuir. Tama ne'e, tanba haree depois tuir de'it ona. Ne'e, sin, momentu ne'ebá. Sin, oke. Tanba ita sei ki'ikoan, ita dehan bá, ita mós tuir de'it ona bá. Oke, oke. Sin. Entaun ha'u dehan, entaun ha'u koko took, ha'u tama took. La kleur hanesan ne'e, ha'u-nia biin sira 2009, ha'u-nia biin sira promesa. La kleur ha'u mós komesa tama, Ha'u mós promesa 2009, maibé ha'u Dezembru. Oke, oke. Ha'u Dezembru, ha'u promesa, ha'u simu faixa, ha'u simu túnika, ajuda misa, momentu ami ajuda misa, ami barak, ami hadau malu. Ami kontente, ajuda misa. Ema dehan be Akolis mesak mak ajuda, maibé ami Motelos, ajuda, Cruzada Motelos, ajuda misa. Oke. Ida-ne'e ha'u komesa ativu, lakleur ha'u-nia promesa, ha'u halo tiha tinan ida atu ba rua ne'e, ha'u la ativu tiha. Ai, tanba sá? Ha'u la ativu tiha tanba, kala be hanesan dehan, ita baru mai, baruk ona. Ita baruk ona, baruk ita sira komesa mai ona. Ita kolen ona. Entaun lakleur, ha'u-nia amá haree ami be, ha'u-nia amá haree ami semangat loos to. Durante ativu ne'e ha'u-nia amá haree ami semangat loos, be ha'u-nia amá suporta de'it ona. Lakleur ha'u mós komesa baruk ka kolen ona, ha'u la ativu tiha. Ha'u-nia amá haree nusá mak agora be, imi uluk bolu malu rame-rame ba ne'e ne'e. Imi bele be agora imi mate hotu kedas ne'e. Dehan mãe baruk loos. Entaun se imi baruk, amá haree se imi baruk, entaun be, imi-nia túnika sira-ne'e, imi-nia faixa sira-ne'e, imi atu suku saugati de'it, imi rai armáriu laran malirin saugati de'it ka. Entaun husi liafuan amá nian ne'e, fanu fali ha'u. Oke. Hanesan ahi ida karik sunu fali. Sunu fali, oke. Oke. Entaun, ne'e, ha'u mós tuir ha'u-nia dehan, loos duni. Ita suku túnika saugati de'it ka. Suku túnika, suku faixa, ita hatama osan, depois osan bemo loroloron. Imajina, husi hudi laran ba igreja Motel ne'e. Igreja Motel. Ita presiza bemo. Se tempu sira dala ruma ami la'o de'it. Oke. Ami la'o de'it, ami organiza malu, ami la'o de'it. Sira depois ami sa'e bemo. Ne'e, momentu ne'ebá ne'e, tuir tiha Cruzada, lakleur tama tan ho grupu ida naran ba Nikar. Nikar ne'e husi Nikar ne'e saida? Komunidade Karmelita sira-nian, refere ba la be ki'ikoan. Oke. Ita naran Ninhos Carmelita. Oke. Ninhos ne'e labarik ki'ikoan. Oke. Entaun, be, ha'u ativu iha ne'ebá, ne'e, ami bá tuir mós iha Fatuhada. Oke. Irmán Karmelita sira lori ami. Maksudnya dala ruma irmán sira be, lo ami tuir madre sira be, bá fahe komuñaun. Iha domingu, depois de misa. Bá fahe komuñaun ne'e? Akompaña irmán sira? Ami akompaña irmán sira. Ami akompaña irmán sira. Entaun, sai hanesan ki'ikoan mós be, halo ona knaar boot ida mana. Ajuda bá ne'ebá bá reza be ema moras. Kan, oke. Irmán sira kuandu bá fahe komuñaun ne'e sempre bá ema sira ne'ebé mak moras. Oke, oke. Sira labele duni atu bá misa, entaun sira husu ajuda atu irmán sira lori komuñaun bá fahe, entaun irmán bolu ami ki'ikoan sira tenke akompaña. Akompaña bá, ne'e reza, irmán reza, ami hatán ne'e tiha. Oke, oke. Sin, sin, momentu ne'ebá, entaun ha'u mós ativu, ativu iha ne'e. Be, além de Nikar, ha'u labele haluha ha'u-nia grupu ne'ebé mak ha'u tuir uluk. Iya. Ne'e mak be, Cruzada ne'e. Cruzada. Husi ne'e kedas, iha momentu lakleur, ha'u mós kandidata an sai hanesan xefe Cruzada. Ois, sai duni, terpilih duni sai? Sin. Graças a Deus, ha'u hili, ema hili duni ha'u, hodi sai hanesan xefe Cruzada, lori fali ha'u-nia alin sira, organiza sira ba atividade balu. Por ezemplu, lori alin sira ba retiru, halo asaun ki'ikoan sira-ne'e, por ezemplu, ami uluk ki'ikoan, ami organiza malu, be, ami bá vizita ema moras, reza ba kolega Cruzada sira ne'ebé mak família moras, apá, amá moras, ai, mana, ha'u-nia apá moras, hanesan amá moras. Entaun, mai ita bá reza. Oke. Ami bá reza, iha ne'ebá paling ami bá iha Palapasu, Farol, ne'e ami reza ba kolega sira ne'ebé mak família moras. Oke. Sai hanesan xefe ida. Iha momentu ne'ebá ne'e, mais ou menus, ho otas ida ne'ebé mak sei nurak. Buat sá mak halo ita fiar katak, ya, ha'u bele lidera grupu ida-ne'e. Saida mak halo Apudi sente katak ha'u bele? Ha'u bele tanba la'ós de'it ha'u mesak mak atu hamriik iha ne'ebá. Oke. Ya, sempre iha ita-nia, sá tan ha'u-nia biin ne'ebé mak hamutuk ami Cruzada hotu, ha'u-nia biin sempre hamriik ho ha'u. Ha'u-nia kolega, ha'u-nia prima sira, sira be. Momentu ne'ebá lakleur tiha ha'u-nia biin sira la ativu ona, ha'u mesak mak ativu de'it ona. Ha'u-nia prima sira ami iha be hela bairru ida-ne'e be, sira la ativu ona, ha'u mesak mak ativu. Ha'u nafatin, ba oin nafatin, ho ha'u-nia pozisaun ne'ebé mak ha'u iha nu'udar xefe, atu tau matan ba ha'u-nia alin sira, ha'u-nia kolega sira seluk, atu nune'e, ami-nia grupu ne'e ne'e, ha'u lori nafatin. Labele mate ami-nia grupu ne'e momentu ne'ebá, ha'u iha ha'u-nia motor katak, ha'u asume ona kargu ida-ne'e, ha'u tenke lori ba oin. Ha'u tenke lori ba oin. Oke, momentu ne'e iha SMA ka, se SMP mak sai xefe ne'e ka? Momentu ne'e ha'u bá ona SMP. SMP. Ne'e ha'u Maibé ne'e, kandidata. Ne'e sai hanesan líder ida, atu lidera grupu ida, ne'e mós la fasil, ho idade foin SMP, ko'alia labarik sira bele rona, entaun ne'e katak Maromak bele fó knaar ida-ne'e, ne'e hanesan priviléjiu ida. Husi buat ki'ik ida-ne'e mak ohin loron iha Parókia Motael mós hetan, Pudi hetan knaar ruma. Oke. Ita fila fali ba, kuandu iha igreja ne'e, iha ka lae santu ruma ne'ebé mak sai hanesan Pudi ninia santu favoritu ka, ou haree santu ida-ne'e, sai, bainhira iha situasaun difisil, Pudi haree santu ne'e, ou santa ne'e, langsung dehan katak, ha'u bele, ha'u hetan fali enerjia foun atu hala'o moris ida-ne'e. Iha ka lae? Ha'u-nia be padroeiru ne'ebé mak sempre hamutuk ho ha'u loroloron ne'e, mak ha'u-nia devosaun boot ba Jesus nia Futar Fuan Santu. Oke. Oh, hamutuk ho ha'u-nia doben Na'in Feto, ne'ebé mak sai hanesan espellu ida mai ha'u, ne'ebé maka sempre lori ha'u, inspira ha'u, sai hanesan feto ida to'o ohin loron ne'e. Ne'e maka hamutuk ho nia Oan Jesus, ne'ebé mak sempre hamutuk nafatin ho ha'u. Iha ha'u-nia atividade sira hotu-hotu. Oke, oke. Iha ka lae santu santa ruma? Além de ne'e, Santo António, em geral, be padroeiru parókia, iha mós São Sebastião, ha'u-nia padroeiru kapela nian. Oke. Iha mós ami Santa Terezinha, ne'ebé mak sai hanesan padroeira mai ami iha grupu Cruzada Eucarística. Sai hanesan matadalan mai ami iha grupu Cruzada Eucarística. Entaun, santu santa sira-nia espiritualidade mak halo Pudi kontinua nafatin sai hanesan ahi-lakan ida ne'ebé ativu iha igreja. Oke, furak loos. To'o ohin loron, to'o ohin loron ne'e kontinua laran monu atu serví igreja. Ne'e tanba sá? Se ohin dehan ne'e, esperiénsia, oh, biin sira mós agora iha ona buat seluk atu halo, prima sira, maibé momentu ne'ebá Pudi sei iha SMP, hetan ona knaar sai hanesan xefe ba iha grupu Cruzada, i até agora sei hetan knaar ka konfiansa husi pároku atu hala'o knaar ida to'o ohin loron, iha tempu modernu ne'ebé buat barak loos aprezenta, buat barak loos bele atrai ita atu bele ativu fila fali iha fatin seluk. Maibé tempu ida naruk ida hanesan ne'e ne'e, Pudi la baruk ka, la kole atu dehan, ih, entaun loos ona ba ha'u haree fali fatin seluk atu ha'u halo ne'e, hetan esperiénsia foun, maibé tansá sei kontinua nafatin iha tempu modernu ne'ebé buat barak aprezenta? Em primeiru, pode ser hotu tanba ha'u sente ba Na'i nia bolu. Oke. Ya, ha'u momentu ne'ebá, iha 2017, se la sala. Ha'u simu knaar ida husi ha'u-nia amu pároku anteriór. Oke. 2017. 2017, oke, se la sala. Hili ha'u hanesan tama iha konsellu pastorál parókia Motael nian, hanesan be seksaun espiritualidade. Ui. Oke. Seksaun espiritualidade. Lakleur, iha momentu ne'ebá, iha fulan Dezembru, ami simu pose. Ami simu pose, hala'o tiha knaar, lakleur, amu pároku anteriór nia misaun termina, nia bá fali fatin seluk, lakleur fali ami amu pároku ida agora daudaun mai, ami seidauk koñese malu di'ak. Oke. Amu koñese ha'u be, liuhusi loroloron ha'u lia ha'u ativu misa, iha be, misa diária iha be, Igreja Motael, ha'u lia leitura, nia mak lakleur amu koñese ha'u, lakleur amu mós koñese di'ak amu, ami nafatin, lakleur iha tinan 2020, ha'u-nia amu pároku ida atuál ne'e bolu fali ha'u atu asume knaar nu'udar seksaun liturjia parókia Motael. Entaun ha'u mós hakfodak. Momentu ne'ebá ami reuniaun hela. Loos ne'e atu be bolu ha'u atu sai hanesan be apoiu katekeze. Oke, apoiu katekeze, hodi ajuda mestra sira, oinsá atu hanorin alin sira, katekúmenu sira, iha parte doutrina nian. Entaun, mós, amu bolu ha'u, ha'u mós di'ak amu hatán. Entaun momentu ne'ebá loraik ami reuniaun, komik tu. Loraik ami reuniaun, ami hotu hamutuk, kandidatu sira ne'ebé mak amu bolu, ami hamutuk tiha. Lakleur derrepente, amu bolu fali ha'u, amu dehan hanesan ne'e. Ó bá fali seksaun liturjia de'it. Entaun ha'u mós, wai, seksaun liturjia kedas ne'e. Seksaun liturjia la fasil ida mane amu. Oh, oke. Hatene tiha ona, seksaun liturjia ne'e servisu ne'e oinsá. Iya, iya. Tanba igreja ne'e sentru ne'e Eukaristia ne'e. Eukaristia atu hala'o ne'e tenke servisu seksaun liturjia ne'e hotu. Entaun dehan, amu, tanba sá mak tenke hili ha'u? Entaun, ha'u-nia amu pároku dehan hanesan ne'e. Ha'u subliña liafuan ne'e, tanba sá tenke hili ha'u? Ne'e hanesan reflete fali ba Na'in Feto, momentu be anju mosu ba dehan, tanba sá tenke ha'u? Oke, kontinua. Husi ida-ne'e, kada liafuan ne'e. Entaun momentu ha'u atu hatán mós, ha'u sei tenke leba krús ida be iha altár liur ne'e, altár boot. Oke. Jesus, tanba laran, Jesus, tanba sá mak tenke hili ha'u? Oke, oke, oke. Entaun, ha'u-nia amu pároku ko'alia dehan hanesan ne'e, tanba ó koñese ema barak. Ha'u dehan, ui, tanba koñese ema barak, ha'u bele hili ha'u ne'e. Oke. Tanba ó liga ho ema barak. Oke. Tanba ó esperiénsia barak iha ne'e, ó kleur iha ne'e. Entaun ó lori lai knaar ida-ne'e ba. Oke. Ha'u dehan, amu, ha'u lakohi hatán lai. Entaun, ha'u nonook tiha lai. Nonook 10 minutos ka 15 minutos. Ha'u hatán, amu nia fomos, hei, todan uitoan. Ai, atu hatán saida. Oke. Entaun, lakleur, ha'u dehan hanesan ne'e, amu, be, ha'u asume tiha knaar ne'e, ema sé mak atu apoia ha'u? To'o momentu ha'u mesak de'it. Amu ko'alia ha'u mesak de'it. Entaun amu dehan, ó la mesak. Ami iha ne'e, ami balu hamriik iha ó-nia kotuk, hodi hamutuk ho ó. Entaun liuhusi ha'u-nia amu pároku nia liafuan ne'e, amu pároku nia liafuan ne'e, inspira ha'u, motiva ha'u. Katak, Jesus, ha'u fiar katak ha'u la mesak. Ya. Entaun ha'u tenke bá krús, mas ha'u kontente ona de'it. Ai, ha'u la mesak ona. Ha'u tenke avansa. Oke. Entaun di'ak amu, ha'u hatán ba konvite ida-ne'e, ha'u hakarak. Oke. Entaun husi ne'e kedas, ha'u mós halo tan amu pároku kontente uitoan. Tanba nia husu ema balu, ema lakohi. Entaun amu husu fali ha'u. Dehan, ha'u hakarak. Ha'u hala'o de'it ona. Tanba ne'e xamada ida, oke, Kana'i nia bolu ida, ha'u avansa. Oke. Entaun momentu kedas, momentu ne'ebá kedas, amu aprezenta ha'u ba konsellu, de'it ne'e seksaun liturjia ne'e. Ha'u hala'o tiha knaar, besik tinan rua. Ami seidauk simu pose, lakleur amu halo reestrutura fali. Reestrutura fali, agradese tebetebes. Amu bele bolu tan ha'u-nia belun balu, mas ha'u mós rekomenda tan ha'u-nia belun balu ba amu, atu nune'e bele mai backup ha'u, ajuda ha'u. Iha momentu ne'e, ami, ha'u-nia seksaun liturjia ne'e, ami fahe ba subseksaun haat. Iha subseksaun múzika, subseksaun leitores, no subseksaun dekorasaun no ornamentasaun. Oke. Ne'e mak ami-nia knaar to'o agora. Entaun, hala'o knaar ne'e haksolok. Haksolok. Haksolok loos. Maske primeiru sente katak ne'e todan. Ne'e todan. Maibé se bainhira ita konfia buat hotu ba ida ne'ebé bolu ita, Na'i ne'ebé bolu ita, ne'e sei halo kmaan. No agora daudaun enjoy loos, eh? Enjoy. Kontente. Signifika sábadu, domingu ne'e, mais ou menus tama hamutuk hira? Kuandu sai. Oke, segunda to'o sesta, servisu. Servisu iha, hanesan sidadaun ida servisu iha governu. Sábadu no domingu ne'e, normalmente fila ba uma tuku hira, sai husi uma tuku hira, ne'e, oinsá? Iha sábadu, dadeer, dala ruma só bá misa, sai misa sei ajuda lai mestra, mestra sira ne'e. Mai ita buka ai-funan lai. Tun lai. Oke. Hodi prepara ba misa aban domingu. Entaun di'ak ne'e, lakleur prepara komentáriu para envia ba sentru sira, maluk responsavel koru sira ne'ebé mak atu hananu iha domingu, tanba sira presiza avizu ho komentáriu ne'ebé mak sira presiza haree, prepara, depois imprime, bá tau iha parókia. Fila tarde liu, tuku 9. Kalan. Tuku 9 kalan. Oke. Tanba hatene katak oráriu Motael nian. Sin. Kada semana ne'e, sábadu, konta sábadu, domingu ne'e, misa bele dala hitu. Sin. Dala hitu ne'e. Ne'e katak seksaun liturjia ninia knaar importante loos. No labele husik, labele husik parókia durante situasaun hirak ne'e. Entaun, ita liga uitoan ba saida, Pudi ninia esperiénsia. Iha ka lae dezafiu ruma, hanesan família dehan, ó bá de'it igreja ne'e, entaun karik ami ona. Ó-nia alin sira oinsá? Ne'e hanesan ita ko'alia realidade ruma. Ou dezafiu seluk ruma ne'ebé mak Pudi hasoru, oinsá bele hasoru dezafiu hirak-ne'e ho situasaun ne'ebé mak sente difisil, maibé sei sai fasil. Oinsá? Ya. Antes de ne'e ha'u bá lai, ha'u ko'alia lai mai ha'u, ha'u agradese tanba foin-sa'e ida hanesan, idade ida hanesan ha'u, bele asume knaar boot ida-ne'e, iha parókia boot ida. Oke. I depois, ya, parókia ya, kat sin. Ba Motael ne'e parókia boot, parókia istória. Sin, tanba momentu ida ha'u foufoun sai hanesan konsellu, asume knaar hanesan membru konsellu iha seksaun liturjia. La'ós liturjia ida, antes, antes, espirituál. Espiritualidade, ha'u mak ema ne'ebé idade ki'ik liu entre ema idade boot sira. Oke, oke. Sin, sin, nune'e lakleur reestrutura tuirmai, ha'u-nia kolega foin-sa'e balu hamutuk fali ho ha'u. Oke. Ne'ebé ha'u agradese. I depois Entaun agora la mesak. Agora la mesak. Depois, ida-ne'e, depois ha'u-nia servisu ne'ebé mak ha'u la'o iha liturjia ne'e, sábadu misa, be ha'u tenke haree lai. Padre ka la mai, ita presiza kontaktu padre selebrante. Ya, ya. Ruma koru sira la mai, tenke buka tuir, buka kolega sira atu hamaluk ita bele kanta fila fali. Sá tan domingu misa ne'e. Derrepente urjente ida tama, mana, ami labele bá kanta, hanesan, hanesan, hanesan ne'e. Oke. Entaun tenke organiza fali kolega sira bá kanta. Oke, bá kanta taka fali koru ne'ebé mak la mai. Oke. Dezafius ne'ebé ha'u hasoru. Iha. Oke, ya. Dala ruma, ita ne'ebé mak hala'o knaar ne'e, ita sempre hasoru todan sira-ne'e. Ya. Dala ruma, hanesan, so, antes ne'e hanesan xefe liturjia, antes de ami reestrutura ne'e, hanesan xefe liturjia, ko'alia dala ruma ema la rona ita. Sá tan ho idade idade joven, joven, ita ko'alia ba ema boot sira-ne'e, ema dehan, ai, ema ruma mak tau importánsia, ema balu lae. Ya. Balu rona, balu la rona. Sin. Oke. Depois, dala ruma ema ignora ita. Oke. Ema ignora ita ba buat ne'ebé mak ita halo hela, dala ruma ema dehan, "Nia la halo ida, nia la halo ida." Oke. Depois, ya, ema ladún tau importánsia ba buat saida mak ita halo, ita sempre hasoru buat sira hanesan ne'e. Oke. Dala ruma, hanesan fila tarde, atu husu de'it ema ruma de'it atu lori ita bá, araska tebes. Oke, ya, tanba fila tuku 9 ne'e, ya, depois hela iha hudi laran. Sá tan atividade boot, ya, preparasaun misa boot ruma iha igreja, sempre, ami sempre fila tarde, ne'e? Fila tarde liu. Ne'e fila tarde liu. Oke. Ne'e fila tarde liu. Oinsá bele forsa nafatin atu hasoru dezafiu sira-ne'e? Saida mak halo Apudi forsa nafatin hasoru buat hotu-hotu hamnasa? Tanba ha'u-nia moto ne'ebé hateke ba Jesus husi krús hamnasa de'it ne'e. Dudu ha'u. Oke. Dudu ha'u labele para, labele hakiduk. Oke. Avansa, boy. Oke. Ho dezafiu sira de'it avansa. Oke. Labele preokupa ema nia ignora, labele preokupa ema nia la tau importánsia ne'e, labele preokupa. Bá nafatin. Oke. Entaun, agradese. Importante mak ita hala'o knaar ne'e ho responsabilidade. Entaun ne'e, atu dehan katak Apudi iha paixaun duni ba knaar ne'ebé halo. Depois, atu dehan katak husi ki'ik kedas Maromak forma ona. Husi kruzada, ida bá tuir-tuir de'it rame-rame ho biin sira. Maromak prepara tiha ona. Prepara tiha ona, hatene katak ida CSD lidera ona kruzada ne'e. Se ó bele lidera duni kruzada ida-ne'e la'o ho di'ak, tanba iha futuru hein hela ó atu lidera buat boot liután. No realidade, Apudi hala'o knaar ida-ne'e, ne'ebé furak loos. Grasa saida mak durante ne'e Apudi hetan? Grasa barak. Karik grasa balu ne'ebé Apudi hakarak atu fahe nune'e ita-nia foin-sa'e katólika sira hatene katak, oke, ativu iha igreja ne'e la'ós katak bá saugati de'it. Tanba ho ita-nia fiar katak, maske ha'u iha preokupasaun sira seluk, maibé ha'u fó ha'u-nia an ba ida ne'ebé fó moris mai ha'u, serví nia knaar sira, klaru, Na'i prepara grasa ne'ebé la hanesan. Iha karik grasa ruma hakarak atu partilla? Iya. Sertu ke ita sempre hetan grasa. Grasa ne'ebé maka ha'u hakarak partilla maka wainhira ha'u la'o knaar ne'e, ha'u koñese ema barak. Ha'u koñese. So viral tiha uitoan. Oke. Di'ak. Ha'u koñese ema barak, ha'u halo kolega ho ema barak. Ema boot ka labarik ha'u halo kolega de'it. Oke, oke. Sin. Depois, buat ne'ebé maka ha'u husu, ya, Jesus sempre hatudu. Maske dezafiu, dalan ida-ne'e oin seluk, maibé parte seluk, Jesus sempre hatudu. Jesus noa. Grasa barak ne'ebé agradese tebes. Grasa ida konkretu dehan katak, ida mak bele ona servisu. Sin, ne'e agradese tebes. Bele ona servisu. Dala ruma, ema ita dehan hanesan ne'e, bá hela tiha igreja, oinsá ho ita-nia moris. Mas Maromak bele, Maromak fó grasa. Sin. Fó grasa, entaun furak loos. Sin. Ko'alia naruk loos ona karik. Haree esperiénsia konta la hotu. Ai, esperiénsia sei barak tan atu konta. Tanba momentu ne'ebá ha'u wainhira ha'u iha segundu anu ensinu sekundáriu, ha'u-nia biin husu ona, ha'u kan iha biin boot madre. Oke. Irmã, ha'u-nia biin husu ona, be, Pudi, be, abro boot, be, remata, be, SMA ita hakarak sai saida? Derrepente de'it ha'u hateke tiha be, tuir biin de'it, sai irmã. Oh, ita hakarak atu sai tuir irmã. Oke. Depois sa? Tanba momentu ne'ebá, ha'u kan tuir tiha grupu be vokasionál. Ne'ebé mak lidera husi be Irmã Carmelita Motel sira. Oke. Entaun ha'u-nia biin komesa aprezenta ha'u ba nia kolega sira-ne'e. Ha'u-nia alin ne'e mak ne'e, nia tuir ha'u. Oke, oke. Ha'u mós tuir de'it, tuir de'it. Ai, lakleur tiha. Biin mai feriadu ona ka? Sente, ih, pá. Ha'u-nia dalan loos ne'e. Hanoin barak kali. Oke. Entaun, ha'u be bolu tiha biin, biin, atu ko'alia lai. Nusá? Biin, biin. Ha'u sente hanesan be ha'u lakohi sai irmã ida karik. Ha'u-nia biin hakfodak to. Ha'u-nia biin hanesan, Pudi, ó hatán tiha ona mai ha'u ne'e, ó hatán ba Maromak mak ne'e. Oke. Ha'u dehan, iya, biin. Biin hatene tan ha'u-nia jeitu ne'e hanesan. Tanba biin hatene ha'u-nia jeitu ne'e, ha'u-nia ibun-boot cerewet kan. Oke, oke. Nia mak dehan, Pudi, ó hatán tiha ona mai ha'u mak ne'e, ó halo ba ha'u aprezenta no ba ha'u-nia kolega sira-ne'e tan. Entaun, ha'u dehan ba nia biin dehan, ha'u lakohi. Ha'u lakohi. Entaun, ya, mai ha'u maski dalan ida be Maromak bolu atu sai irmã ne'e, lae mós, dalan seluk husi serví nia kreda. Ne'e boot liután. Ne'e boot liután. Ne'e loos, dala ruma buat ne'ebé ita hakarak, maibé la'ós ida-ne'e mak Maromak nia hakarak. Ya. Tanba Maromak hatene katak, iha misaun balu ne'ebé mak nia hakarak atu uza ita hanesan instrumentu ida, hodi bele hala'o knaar ida-ne'e. Ne'ebé, ha'u hanoin Pudi nia esperiénsia ho parókia Motael, liuliu parókia Motael, ne'e hanesan, mai ha'u hanesan grasa ida. Depois, bele simu knaar ida-ne'e hodi hala'o ba oin ne'e, la'ós foin-sa'e hotu-hotu bele. Foin-sa'e hotu-hotu bele. Maibé iha paixaun ka kompaixaun atu halo misaun ne'e, dala ruma, la'ós ema hotu-hotu bele hadomi misaun ida hanesan ne'e. Maibé ita fiar katak, ita-nia esperiénsia hirak ne'ebé ita iha, kontinua hariku ema seluk. Ne'ebé, ha'u hanoin ita-nia sharing ba loron ida-ne'e natoon atu lori foin-sa'e barak bele hatene katak, knaar ida importante mós, atu hala'o misaun iha igreja. Sin. Ke labele dook husi igreja. Sin. Labele dook husi igreja. Tanba, ita husi ki'ik kedas ita simu batizmu, ita simu mós knaar ona. Katak Maromak, ita Maromak nia oan, nia sei fó mai ita knaar atu hala'o misaun ida-ne'e. Entaun, atu taka ita-nia konversa ida-ne'e, obrigada barak tanba bele mai partilla ona esperiénsia ida-ne'e. Obrigada. Hakarak mós atu fahe tanba dala ruma joven barak ladún hatene katak hala'o knaar ida hola parte iha hanesan konsellu parokiál ne'e, la'ós ita-nia tiu, tia ka, ou pai, mãe ne'e, maibé joven sira. Joven sira, ne'e mak Papa Francisco dehan. Foin-sa'e tenke sai protagonista iha ninia igreja rasik. Hanesan ita dehan, ita presiza atu servisu hamutuk ho ita-nia pároku sira. Tanba pároku sira kan la hela permanente iha parókia. Loron ida sira sei bá servisu fali fatin seluk. Maibé sarani, foin-sa'e sira, ita sarani permanente iha iha duni parókia ida-ne'e. Entaun, bainhira hetan ruma knaar, ruma husi pároku ka bolu hanesan ne'e, labele ta'uk atu hatán. Sin. Sin. Husi, espera katak husi Pudi nia esperiénsia ne'e bele lori foin-sa'e barak katak, ha'u mós momentu ne'ebá, amu pároku bolu ha'u, ha'u dehan amu, ha'u labele tanba ha'u ida-ne'e, ida-ne'ebá. Maibé fiar katak Pudi nia esperiénsia ne'e bele inspira joven sira barak. Oke, atu taka, iha karik mensajen ruma atu hato'o ba ita-nia belun foin-sa'e sira, halo favór. Di'ak. Olá, ha'u-nia belun foin-sa'e sira. Ha'u hakarak hato'o hela mensajen balu ba imi, katak ita nu'udar foin-sa'e, labele ta'uk ba hodi hatán ba Na'i nia bolu. Ho idade sira hanesan ne'e, nu'udar foin-sa'e, ó tenke forte, tenke sai joven ne'ebé maka apóstolu ka lalenak ba ó-nia kolega joven sira hotu. Labele ta'uk, dala ida tan labele ta'uk, labele moe ba Na'i nia bolu. Obrigada. Oke, obrigada barak Pudi, tanba bele mai sharing ona esperiénsia wa'in loos, hahú kedas husi ki'ik to'o agora daudaun, kontinua ativa, kontinua lori knaar iha Igreja Motael, agradese tebes, belun foin-sa'e katólika sira, espera katak sharing ida-ne'e bele lori mós motivasaun ruma ba ita-boot sira. Agradese, i ita sei hasoru malu fali iha edisaun sira tuirmai, keta haluha atu share, subscribe, like, comment, nune'e motiva nafatin programa ida-ne'e la'o ba oin, ho esperiénsia wa'in liután husi joven oioin ne'ebé mak hakarak atu mai partilla. Loron di'ak. Adeus. Konversa kualidade.